Molweni bethunana. I went to shopping izolo eCosmix, bendiphelelwe nguloshuni. These are my faves ke bethunana, mna zindisebenzela kakhulu. Ningothusa ngulaa wozawoza nina, into enewozawoza phakathi nisoloko nicinga fanuba yinto edibanise namadoda, no, okanye nidibanise nomjolo, no. Le nguMavula Kuvaliwe, from uBhubesi Herbals. Guys, umohluko usebenzisa le nto uhlamba ngayo, esi siwasho uhlamba ngaso, uyawubona. Jonga, imali ngapha nangapha ungayazi uba uphi imali xa bekutheni. Ilakhi, if ufuna umsebenzi uzibone sowubizwa. Zininzi guys, zininzi kuvuleka iinto ezininzi ngexesha eliyi-one. Nothandeka, iskini sakho sive sibe sihle. I think this is 27 rand to 30 rand. Ayigqithanga kwi-30 rand. Uthenge le uMavula Kuvaliwe wakho, uhlambe, uthathe icephe ngosuku ugalele uhlambe, uxube nale. Ndithanda uzixuba ke mna ke navesi. Lena ke esikakhulu for abantu be-gambling. Yabo abantu be-gambling, uthatha itispuni lakho ugalele emanzini wakho. Na-for ilakhi ke. Guys, ii-miracles ezilapha guys, ii-miracles ezilapha. Ndicela nihambe niyothenga ezi zinto, nibuye nizothi enkosi kum. Uzawugalela icephe lakho apha, then uthathe itispuni apha ugalele emanzini wakho wohlamba, uhlambe zide ziyophela. Jonga, ithi ingekapheli neveki uhlamba ngazo, ube sowubona umohluko ebomini bakho, ubesele ubona umohluko ebomini bakho. Hambani niyothenga guys, hambani niyozithenga, nibuye nizothi enkosi kum. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Enkosi.